i chi gyd a ga i ddechrau trwy ddiolch yn ofnadwy am yng ngwahoddi i feirniadu ac hefyd mae o'n glod mawr iawn i mi. Ond hefyd dwi eisiau llongyfarch pawb sydd wedi cystadlu eleni achos mae o wahanol iawn i ni gyd yn dydi. Mae wedi bod yn brofiad newydd i fi beirniadu trwy edrych ar lluniau. Ond hefyd mae wedi bod yn brofiad anghyffredin iawn i chi gyd a dwi'n gallu gweld mae wedi bod yn anodd mynd allan i brynu blodau a cael sgwrs ymysg eich gilydd. A dyna be ydi rhan fawr iawn o gystadlu dwi'n teimlo ydy y cyfeillgarwch ydych chi'n gael wrth gystadlu a hefyd holi a cael syniadau gan bobl eraill. A dwi'n gweld bod chi wedi gwneud rhain i gyd ar ben eich hun adre a di mynd i ymdrech mawr i edrych am bethau i roed o dan yr addurniadau blodau neu yr cefndir, meddwl am y cefndir, sut ydych chi'n mynd i dynnu llun. Achos dydy o ddim yn hawdd, mae gosod blodau yn gelfyddyd ag yn gerflunwaith. Felly mae llun ohono fo yn neud iddo fo edrych yn fflat a dwi byth yn hapus efo'r lluniau dwi'n dynnu achos ydych chi eisiau gweld y dyfnder ac edrych o gwmpas y trefniant. Felly dwi'n andros o ddiolchgar i chi gyd am dynnu lluniau da iawn a'i danfon nhw i mewn i'r gystadleuaeth. Mae o wedi bod yn fraint sbïo ar y 23 o addurniadau sydd wedi cael eu rhoi i mewn. Felly ges i dipyn o job beirniadu a nes i feddwl i ddechrau be yn union o'n i'n edrych am. A'r pethau pwysica i fi oedd bod o wrth gwrs yn addurn bwrdd, falle ddim yn rhy uchel fel bod pobl yn gallu gweld drosto fo, bod gynno fo siap da a symudiad, a dwi'n meddwl bod symudiad yn bwysig mewn trefniant i gynnal y diddordeb yna wrth sbïo arno fo. Ac i fi yn bersonol mae gwead yn bwysig, yr amrywiaeth yn y gwead wrth ddefnyddio gwahanol fathau o flodau a siapiau a dail ag ati. Felly mae yna rhai ohonych chi wedi gwneud hynny i gyd yn wych a mae rhai sydd wedi dod i'r brig wedi cynnwys rhywbeth sy'n chydig bach yn wahanol. Mae'r un cynta wedi dewis blodau hyfryd o'r ardd a mae'r gwead yn arbennig a'r siap a'r dorch sydd o dan efo yn cynnal yr trefniant yn hyfryd. A mae'r ail, dwi'n licio'r defnydd o liw sydd yn yr un ail oherwydd mae o ychydig o bach o wahanol, mae o yn arbrofol efo'r math o flodau a'r lliwiau sydd wedi cael ei gynnwys. Ac hefyd efo'r trydydd, ges i drafferth efo'r trydydd achos yna ddau mor dda ac yn agos iawn at ei gilydd. Ond oedd y symudiad yn hyfryd a'r defnydd a'r technegau oedd wedi cael ei defnyddio efo yr dail gwahanol a'i rolio nhw, a'i cynnwys yr goesyn i gyd o'r dail, a'i plygu nhw, a'i plethu nhw. Felly mae wedi bod yn hynod o ddiddorol a llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Ydych chi'n clywed yr ieir o'n ngwmpas i tu allan yn fan hyn yn cael hwyl. Wel, gobeithio gai fod y cynta i ddymuno Nadolig Llawen i chi gyd a diolch yn fawr a llongyfarchiadau i'r chi gyd am gystadlu. Braint i mi eleni yw cyhoeddi canlyniadau yn y Gystadleuaeth Blodau. Cafwyd 23 o ymdrechion a bu Sioned Edwards yn hynod brysur ac yn graff ei beirniadaeth. Dyma'r buddigwyr. Yn gyntaf, Lisa Mary Jones, Canen y Bala, Meirionnydd. Yn ail, Ruth Davies, Canen Bro Radur y De Ddwyrain. Yn drydydd, Rhiannon Evans, Canen y Bontfaen y De Ddwyrain. A Claude Uchel i Eiris James, Canen Tredraeth Penfro. Diolch yn fawr iawn i'r holl ymgeiswyr yn Cystadleuaeth Blodau Rithiol gyntaf yn 2020.